Иванович Сопрунов Алампа төрөөбүтэ 137 сылынан Таатта улууһун культура эйгэтин үлэһиттэрин, бэтэрээннэрин, түмсүүлэрин ааттарыттан эҕэрдэлиибин. Бу Алампаны билбэт саха суох, Алампа поэзиятыгар элбэх киһи кырдьык сүгүрүйэр. Ол туоһутунан Бүгүн Дьокуускай куоракка Болотуйинскай аатынан Саха академическай театрга Алампа общественнай бириэмийэ туттарыытын 5 сыла бэлиэтииллэр. Онно биһигиттэн Тааттаттан эмиэ дьоннор кыттыахтаахтар. Бу бириэмийэни бэлиэтэнэн манна кылааттаах иһинэн бэлиэтиэхтээхпит. Таатта улууһун 11 сыл салайбыт Александр Ильич Кини бу Дьокуускай куоракка көмүллэ аттаҕына манна бэлиэтээбиттэрин курдук дойдутугар көһөрөн таһаарбыт өҥөлөөх итиэннэ бу дьону-сэргэни, ыччат эдэр салайааччылары культура үлэһиттэрин тула мунньан Таатта улууһуттан буолбакка атын улуустартан киниэхэ кырдьык сүгүрүйэллэрин биллэрэн улахан общественнай бириэмийэ диэн тэриллибитэ. Ону этиэхпин баҕарабын, бу ыһылларга биһиги Алампабытыгар туһунан Саха театра малый залыгар аатын биэрдилэр. Биир дойдулаахпыт убаастыыр поэппыт Анатолий Иванович Софронов төрөөбүтэ 137 сааһын бэлиэтиир дьоро күммүт. Онон оттон бу Анатолий Иванович биһиги музейбыт территориятыгар эппиттэрин курдук 1912 сыллаахха, 2012 сыллаахха кэлбитэ. Онно 11 сыл буола оҕуста. Инньэ гынан бу оттон оччотооҕу кэмҥэ бу Анатолий Иванович Софронов аймахтара, чугас аймахтара, Таатта улууһун олохтоохторо, общественность. Оннуттан Николай Ефимович Попов, Михаил Александрович Протодьяконов күүстээх туруорсууларынан биһиги музейбыт территориятыгар көрүллэн кэлэн көмүс уҥуоҕа харайыллан турар. Бу көрөргө курдук бу оччотооҕу кэмҥэ 11 сыл анараа өттүгэр оҥоһуллубутунан турар. Ото бу биһи этиэхпит этэ, былырыын буоллаҕына бу кини 14 сыллаахха паспорт культурный наследиены оҥоһуллан турар. Дохсоон нэһилиэгин салалтатыттан, депутаттарыттан уонна бэтэрээннэриттэн Алампа төрөөбүтэ 137 сылынан төрөөбүт күнүнэн итии-истиҥ эҕэрдэбин тиэрдэбит. Биһиги Алампабыт 100 сыллаах юбилейа төрүт бэлиэтэммэтэҕэ. Республика даҕаны, Тааттаҕа даҕаны, Дьохсооҥҥо даҕаны. Онтон кыайан абаран буолуо. Дьохсоҕон нэһилиэгин тэрилтэлэрин салайааччылара, нэһилиэк түмсүүлэрин салайааччылара хур-хуруйан турабыт. Михаил Ефимович Николаевка оччотооҕу республика бастакы президенэ. 1995 сыл ахсынньытыгар. Эһиилги сылын Алампа 110 сылын республикаҕа бэлиэтээн диэн. Туох аттаах Төрүт аата ааттаммат, юбилейы бэлиэтэммэт Алампа диэн. Дьэ, президент Михаил Ефимович Николаев дэлби ыйытык бөҕөтүн манна ыытан Тааттаҕа улуус дьаһалтатыгар биһиттэн элбэх боппуруос ыйытык кэлэн укаас таһаарбыта. Ыйа. Алампа юбилейын аан бастаан дьэ республикаҕа бэлиэтииргэ 110 сылын диэн. Дьэ онтон барбыта 115 сылын, 120 сылын, 125 сылын, 130 сылын. Аны бу Алампа уҥуоҕа хайдах кэлбитэй? Сороххут билбэт эбит. 2009 сыллаах таһааламмыта. Оттон уҥуоҕа 2012 сыллаах кэлбит. 2009 сыллаахха бу Дьохсоон нэһилиэгин баһылыга Винокуров Гаврил Гаврильевич уонна мин аттыбар турар бу 90 саастаах нэһилиэк бэтэрээннэрэ сэбиэтэ, 25 сыл нэһилиэк бэтэрээннэрэ сэбиэтинэн үлэлээбит киһи Бочуонньа Иван Михайлович сурук уруйан тураллар. Культура министерствотыгар улуус дьаһалтатын баһылыгар Алампаны аҕалыан диэн уҥуоҕун өйөммөтөҕө. Дохсоон нэһилиэгин депутаттара сессия ыытан тураллар бу боппуруоска. 2009 сыллаах. Онно бары биир киһи курдук куоластааннар Алампа уҥуоҕун Тааттаҕа таһаарыан диэн сессия быһаарытын ыллараллар. Ону салгыы туруорсуу барар. Ол сыл кэлбэт, 10 сыллаахха кэлбэт, 11 сыллаахха кэлбэт, ол гынан баран Дьохсоҕунан туруорсаллар. Алампа уҥуоҕар онно Якутскай куоракка киирэн миитин оҥороллор. Онно гирлянда игин хайыыллар бу Дьохсоҕон бэтэрээннэрэ уонна баһылык Винокуров Гаврил Гаврилович. Дьэ, ол кэнниттэн ити этиллибит дьоннор ордук Попов Николай Ефимович Чөркөөн музейын дириэктэрэ бу Алампа уҥуоҕун таһаарыыга диэн сурук бэлэмниир аҕыйах киһилээх ол иһигэр мин эмиэ илии баттаан турабын. Алампа уҥуоҕун таһаарарга комиссия тэрийэр улуус киһинэн ол иһигэр мин эмиэ киирэн турабын. Ини билэбин таххыбыта. Михаил Александрович Спордягинов улуус баһылыга уонна Николай Ильич Попов иннэ кырдьык сүрдээн сүүрбүттэрэ-көппүттэрэ. Мария Афанасьевна Алампа ийэтин бииргэ төрөөбүт эдьиийэ. Онон Алампа мин сиэн балта буолабын. Барыгытын бу улуу киһибит Алампабыт төрөөбүт күнүнэн эҕэрдэлиибит. Эҕэрдэ Балапаат аймах аатыттан эҕэрдэлиибит. Уонна махтаныахпын баҕарабын аймахтар ааттарыттан бу Алампабыт юбилейдэрэ бэлиэтэнэр буолбута. Бу Михаил Лукич улахан өҥөлөөх онно. Дьэ, ону мин бэккэ билэбин, дьаһалта олороммун, райкомҥа да олороммун. Урукку дьикини аата да аттаммат, биһигини вообще аймаҕынан да билиммэт этилэр. Онтон дьэ кэнники бу сыыйа Михаил Лукичтаах, Светлана Клементьевнаны кытта уонна бу дьохсооннор үтүөлэринэн аата киэҥник ааттанан юбилейдара үчүгэй баайытык тэриллэн ыытылларыгар махталбын этэбин. Таһаардыбыт уонна Ордук түүнү ытыы бардахха көмөр буоллахпыт дуу диэн аккаабыт. Онтон ардах просто ардах. Онтон кэллибит, границаҕа кэллибит манна киһигэ. Анда күммүт тыган бистэ. Тааттаа кэлбиппит диэн. Наһаа соһуйду. Улуу киһини бу онноор айылҕа билинэрибит дуу диэн соһуйбутум баар этэ. Ону оруобуна күн чаҕылыччы тыган бистэ. Диэн ордук аҕаламмыт манна буллардыбыт. Ыччаттарга, дьоннорго үчүгэйдик кэпсээн, ити оҕолорго кэпсээн, үөрэтэн, Алампа диэн ис-иһигэр киирдэххэ болуосса ынырык уһун, ынырык, ынырык диэн тыл буолара. Үчүгэй кэскиллээх, үчүгэй баайы өтө көрөн элбэҕи хаалларбыт эбитэ. Алампа уҥуоҕун Якутскай куораттан Тааттаҕа таһаарыы туһунан 2009 сыллаахха хаҕаламмыта. Оччолорго Дьохсоҕон нэһилиэгин баһылыга Винокуров Гаврил Гаврильевич уонна Дьохсоҕон нэһилиэгин бэтэрээннэрин сэбиэтин бэрэссэдээтэлэ Бочуонньун Иван Михайлович ону туруорсаннар Таатта улууһун дьаһалтатыгар уонна культура министиэристибэтигэр сурук ыытан тураллар. Ол гынан баран онно туох да эппиэт кэлбэтэҕэ. Ол иһин Дьохсоҕон нэһилиэгин депутаттара 2009 сыллаахха сессия мунньах ыыталлар. Бу Алампа уҥуоҕун Тааттаҕа таһаарыахха диэн. Ити быһаарыы тахсыбытын кэннэ дьэ эмиэ бу үлэ сүрдээн барбыта. Икки сылыттан ордук туруорсубуттара Дьохсоҕоннор Алампаны манна таһаарарга. Дьэ 2012 сыллаахха бу Хадаайы музейыгар Тааттаҕа кырдьык таһаарбыттара. Манна сүрдээн улуус баһылыга Парадьяна Михаил Александрович уонна культура Чөкөөх музейын директора Попов Николай Ефимович үлэлэспиттэрэ. Николай Ефимович бэйэтэ бу туруорсааччылар диэн аҕыйах киһилээх илии баттаппыттара. Ону мин баттаан турабын. Алампа уҥуоҕун манна таһаарыахха диэн. Итиэннэ Таатта улууһугар хамыыһыйа тэриллибитэ. Алампа уҥуоҕун таһаарыыга диэн. Ону миигин эмиэ киллэрэн тураллар. Онон ити хайдах кэлбитин билэбит. Биллэн турар, манна сүрдээх эрэхтээхтик сыһыаннаһаннар, ити Михаил Александрович, Николай Ефимович да бэйэлэрэ халайаннар бу Алампа уҥуоҕа манна тахсан турар. Михаил Лукич, эн билэр Алампаны үөрэтиигэ бэйэн эмиэ олоххун сүҥкэн оруоллааххын стипендия баны олохтуугун. Дьэ быйылгы стипендиятынан кими хайаан Мин туохха сыл тугар бүтүүтүгэр үөрэх дьыла бүтүүтүгэр туттарабын. Онтон 2001 сылтан олохтоох бу тугун Дьохсоон нэһилиэгин дьаһалтатын бириэмийэтин олохтообутум Ытык Күөл Алампа аатынан оскуола. Ону бүгүн Алампа төрөөбүт күнүгэр Петр Егорович кэлэн туттарда. Биһиги урукку баһылыкпыт улуус депутата. Онтон Алампаны үйэтитээччилэргэ мин улахан дьоҥҥо Алампа туһунан суруйар дьоҥҥо, артыыстарга эмиэ юбилейдэригэр сыл аайы туттаран кэллим. Отучча сыл буолла. Ону таһынан бу бастыҥ үөрэнээччигэ Дьохсоҕон Өксөкүлээх аатынан орто оскуолатын үөрэнээччитигэр сыл аайы эмиэ бириэмийэ туттарабын. Онон үс бириэмийэм олохтоммута ыраатта. Итилэр билин туттарылла сылдьаллар. Чэ Алампаны үйэтитик эмиэ биир дьоһуннааҕы үлэ буолла. Отон Алампабыт күн бүгүн бу туга ремоҥҥа наадыйан турар былаах диэн бэйэн туох этиилээххин итиннэ. Онтон ити бу федеральнай реестргэ киирэн хаалан манна манна өрөмүөн ыытыллыбат, ону билэбит. Ити музей директора үчүгэй баайдык эттэ, Таппыров Владимир Дмитриевич көҥүл ылбыттар эбит. Мантан кэлэр сылга бу Алампа сытар сирин кырдьык үчүгэйдик өрөмүөннүөххэ наада. Биир дойдулаахпыт саха литературатын төрүттээччилэртэн биирдэстэрэ Аниподис Иванович Софронов Алампа бу киниэхэ бу төрөөбүт күнүгэр, бу төрөөбүт дойдутугар бу мэҥэ тааһы үөрүүлээх быһыыга-майгыга аһаары турарбытынан улуус баһылыгын администрациятын аатыттан итии-истиҥ эҕэрдэбин тиэрдэрбин көҥүллээн. Онтон кырдьык этэргэ дылы Алампа олус уустук олох олорон ааспыта. Кини бу эппиппит курдук 2012 сыллаахтан бастакы айымньыта тахсан, бу төрөөбүт дойду диэн хоһооно тахсан саха литературатыгар күүскэ киирбитэ. Онтон саҕалаан кини кырдьык прозаик, драматург, даже тылбаасчыт быһыытынан бу киэҥ араҥаҕа биллибитэ бу Саха сиригэр. Бу эппиппит курдук 2012 сыллаахха кини Саҥа саҕата диэн журналы тэрийсибитэ, салайсыбыта бу Чолбон, Чолбон журналы кини эмиэ тэрийэн, салайан ыыппыта. Онтон эттэххэ кырдьык кини өссө бу 26 сыллаахха Баку куоракка бастакы тюрк омук сийиэһигэр делегат буолан сылдьан эмиэ бу манна эмиэ бу эмиэ хөхтүрүүлээх быһыы-майгы бастакы тюрк сийиэһигэр сылдьыы диэн Баку куоракка Саха сириттэн дьигинэн буутун ыраах дойду булар 26 сыллаах. Онно бастакы бастакы представитель Саха сириттэн. Инни эмиэ улаханнык өйдүөххэ уонна дьигинэн үөрэтиэххэ баар билигин эппиттэрин курдук. Оннуттан кини Күрбэҕэ сыллаахха балырга түбэһэн ити Архангельскайынан, Иркутскайынан ити көскө сылдьан дэлби эрэйи муҥу көрбүтэ. 5 сыл буолан баран 30 сыллаахха дойдутугар төннүбүтэ. Онно кини оттон бу ыраас аата дьэ 1963 сыллаахха ырааһырдыллан күн бүгүн холобура бу Дьокуускай куораппытыгар Ытык Күөлбүтүгэр кини аатынан уулуссалар бааллар. Бу Ытык Күөл бастакы нүөмэрдээх оскуолата, бу төрөөбүт дойдутугар культура ыһынтыра кини аатын сүгэн тураллар. Бу манан даҕатан эттэххэ өссө 2011 сыллаахха бу 125 сыллаах үбүлүөйүгэр манна Ытык Күөлгэ эмиэ памятник турбута. Уонна 2012 сыллаахха бу Дьокуускай куораттан кини бу көмүс уҥуоҕа көтөҕүллэн аҕалан манна сиригэр дойдутугар харыллыбыта. Онтон бу мэҥэ таас бу биһиги билиҥҥи дьоҥҥо бу кэнники кэлэр кэскиллээх ыччаттарбытыгар кэрэхсэбиллээх тыллаах өйдөбүнньүк буолан үйэ саас тухары туруо кэрэһэлии туруо диэн оттон биһи өйдөбүллээхпит. Алампа төрөөбүт күнүгэр Хадаайы музейга сылдьаммыт Алампа оҥоһор эмиэ улахан миитин оҥордубут. Сүрдээх элбэх киһи кэлэн үөртэ. Онно этэн турабыт уонна махтаныахпыт этэ хатылаан туран. Бу Алампа оҥоһон Дьокуускайтан кладбищеттан аҕаларга диэн бу Дьохсоҕон нэһилиэгин дьоно көтөхпүттэрэ. Аллах, Дьохсоҕон олохтоохторо, ыалдьыттар. Бүгүн саха дьоно бэйэтэ туруорсан республикатааҕы общественнай бириэмийэ бэһис төгүлүн ыытыллар. Ол онно Былатыан Алексеевич Ойуунскай аатынан Саха академическай театрыгар БГА-алтаҕа үрдээ үчүгэй үрдүк таһымнаах тэрээһин уонна дьэ быйыл кимнээх общественнай бириэмийэни Алампа аатынан туталларын баһаарыы буолар. Ол онно сөп түбэһиннэрэн биһиги бу Анемподист Иванович Сопронов бэйэтэ үбүлүөйнэй сылын кэтэспэккэ бу общественнай бириэмийэҕэ сөп түбэһиннэрэммит бүгүн дьэ туохпутун анаан-минээн суруйан, арыйан эрэбит. Дьохсоҕон сирэ былыр-былыргыттан улуу дьоннору иитэн үөскэтэн таһаарбыт сир. Уопсайынан ылан көрдөххө, бэйэм Чөркөөх киһитэ буоларым быһыытынан ити Намара төрдүттэн бу нэһилиэккэ дылы Таатта эбэбит кытыылыгар наан бах уонна алаастарыгар ахан-аха тэппит дьоннор манна төрөөбүт. Холобур, Мэлбэрийбиккэ Былатыан Ойуунускай, Ытык таҥаһыгар Суорун Омоллоон, Пантелеймон Васильев диэн бастакы режиссер быыча хайдыбыт бугунньахтайаллар. Манна оҥоор Куона арыытыгар Аха эрин бүтүннүү халайбыт, ЖКХ-ны төрүттээбит бастакы инженер үөрэхтээх Ананий Конович Андреев. Бу өттүгэр алаастарга таҕыстахпытына Амыдайга Кулаковскайдар өтөхтөрө баар. Онно Оонньуулаах Уйбаан, Таатта улууһун бастакы баһылыга Өксөкүлээх ата, Өксөкүлээх Өлөксөй бииргэ төрөөбүт уол. Итиэннэ оттон Өксөкүлээх Өлөксөй дьонноро онно олорбуттара. Уонна Учайга тиийэн ол төрөөбүтэ диэн оччоҕо оччолорго эмиэ дьохсоҕон эрэ Кураан кэмигэр алааска от батыһан киирэн оруобуна онно күн сирин көрбүтэ. Руслан Игнатьевич, это улууспут салалтата Алампа олоҕун айас бу көрөн турар курдук ууран кэпсээтэ. Мин Алампаны инник билэр салайааччылар баалларыттан айас наһаа сынааччыбын. Онон дьэ дьонум эргэм аатыттан Руслан Игнатьевичка улахан махтал буоллун. Көрө кырдьык бу таас турбутар аатта. Дьэ биһи дьэ манна хонно тута оҥоруох буоламмыт бэлэмнэммиппит аҕай. Ол эрэн маннааҕы кырдьаҕастар миигин бутуйан ааспыттара. Ол баалыга төрөөбүтэ диэннэр. Баалы диэн былыргыта Боотурскай улуус киинэ. Үрдээх улахан нэ туох бырааба диэтэ турбут тоҕо диэтэххэ тыыча 600 сылларга нэ бырааттыы Ньукулаайаптар Боотурскай улууһу салайа олорбуттара. Чурапчылыын Таатталыын Аммалыын икки уолаттар. Ол онно оруобуна ити баалыгы киириигэ үөһэ томтор үрдүгэр өтөх онно сытар антаасыгытыгар бу манна диэн өссө ыйан көрдөрбүттэр. Ээ дьэ историяны уларытыыһыкпыт дуу диэн хайдах эрэ туормастаан хаалбытым. Аны манна суруллуохтаах этэ Быаллак алааһа бу Алампа төрөөбүт алааһа диэн. Аны Быаллак да баалы даҕаны майгыннаһан баайтыллар. Ону буоллааччы бу Гаврил Гаврильевичтан наһаа үчүгэйдик бу арыысамналын толкуйдаатылар хэптэ. Эрийэ тутан көрүстүн ону Дьохсоҕон Алампа төрөөбүт түөлбэтэ диэн бу биһиги нэһилиэккэ бу Таатта улууһун хас да нэһилиэгин төрүттээбит нэһилиэккэ ол курдук тыһыынча 835 сыллаахха Дьүлэйдэри биһи туһунан ыаллааммыт Дьохсоҕонтон арааран ыыппыппыт. 1912 сыллаахха биһи Чымнаайалары Уус Амма нэһилиэгэ оҥорбуппут. 1921 сыллаахха Маҕарас аҕатын ууһун туһунан Чычымах диэн нэһилиэги оҥорбуппут. 1955 сыллаахтан бэйэтэ бур-бур буруо таһааран бэйэтэ сэбиэттэнэ Ытык Күөл оройуон киэнэ туһунан нэһилиэк буолбута. Уонна 1962 сыллаахха аҕалаан бараммыт 63 сыллаахха Орто Амма нэһилиэгэ бэйэтэ туһунан нэһилиэк буолбут. Улахан бу Дьохсоҕон нэһилиэгэр болҕомто ууруллубутугар мин ис сүрэхпиттэн халайааччыларбар бука барыгытыгар махтанабын уонна оһуобай улахан махталбын тиэрдэбин. Түгэнинэн туһанаммын бу биһиги күндүтүк хааныы рубаастыы биир дойдулаахтар Уйбаан Ивановичка Уйбаан Иванович чахчы бу Тааттатын туһугар үрдээх үчүгэй ис дириҥ түгэхтээх, хоннохтоох, итимнээх тиһигин быспат үлэни наһаа ыытар. Ол курдук бу аҕыйах хонуктаата биһиги иһиттэ олоробут. Араадьыйанан бу биэриилэри биһиги бэйэбит Тааттабыт дьоно, норуодунай артыыстарбыт боруоста олох киһи киэн тутта. Оо, айас кынаттаан буолла көтүөм этэ диир. Уйбаан Иванович аҕыйах сыллааҕыта биһиги бу дьэ Алампа Хопурунов ийэтин кытта бииргэ төрөөбүт эдьиийэ Маайа Сиипсэбэ, Элипсиэбэ оҕолоругар балапааттарга хаҕаны хаҕа тэппит дьоҥҥо балапааттарга анаан наһаа үчүгэй онно өйдөбүнньүк бэлиэни таһааран эмиэ туруоран турар. Онон дьэ бу Тааттаҕа үйэтитии, Тааттаны хайҕааһын, Тааттаны көмүскээһин өттүгэр хүҥкэн улахан үлэни ыытааччы Уйбаан Ивановичпытыгар олох сүһүөхтээх бэйэбит сүгүрүйэн туран барҕа махталбытын тиэртэхпит буолуохтун. Бу дьиэ кимиэнэ этэй диэн. Бу дьиэ буоллаҕына Егор Дмитриевич Андросов дьиэтэ. Краевед. Краевед. Биһи бары билэр убаастыыр киһибит. Саха олоҕун даҕаны төрдүттэн билээччи Россия Антон Бочуоттаах гражданина Егор Дмитриевич Андросов диэтэ. Аны Егор Дмитриевич Андросов баарыгар биһиги манна кэлээччиппит. Ол кэлэн кини бэйэтэ Бу манна булаах баар этэ. Баһа манна ити ыыр баар, санитар ити таһыгар балаҕан баар этэ. Биһиги онно кини эдэр сылдьан туох эрэ үлэһэ сылдьар. Онно манна нэһилиэкпитинэн хоммут. Ол балаҕан хоммутугар сарсыарда оҕонньоттор туран, оҕонньоттор бааллар этэ дии, ол оҕонньоттор эппиттэрэ, Дьэ бу эн улуу киһи күн сирин көрбүт оронугар утуйан Ону буоллаҕына интириэһиргээбит, ону интириэһиргээбитэ буоллаҕына Анемподист Иванович Софронов бу манна бороҥҥо бу балаҕан иһигэр төрөөбүтэ диэн эппиттэрэ диэбит. Инньэ гынан буоллаҕына кини дьэ бу манна бэлиэ туруоруохха наада, хайдах да гынан диэн этиилээтэ. Вот, онно Попов Николай Ефимович баҕалаан. Ону кэлэммит манна көрбүппүт. Ону бу профиль манан бугун сылыйбыт Опытытыгар тоҕо диэххинэ иччи киллэрдэххинэ дьон сэргэ көрдүүр. Оҕото туруорбуппут. Уонна буллаҕына литература даҕаны уонна ыйынньыктарга даҕаны сурулла сылдьар Анемподист Иванович Софронов олох барбыкка төрөөбүтэ диэн. Онон буоллаҕына ол Петр Егорович Чохоҕу эмиэ халлыыттан Мин салайааччым Гаврил Гаврильевич курдак биэрэр. Оны мен командабын хомуйа охсон бараммыт тиэкспитин толкуйдаан, саха тылын учууталларын иһин барытын ыҥыран, сүбэлэтэн, маннык кулу хайдаҕый диэн сүбэлэтэн оттон сорудаҕы толорон биһи биир да күнүнэн биир да чааһынан уокуругу баар оҥоруохтаахпыт диэн буолар. Куоракка сылдьан дьаһайбыта кэлэригэр суруга бэлэм, баһа бэлэм. Евгений Егоровичка суруккун кэлэн илдьэҥҥин ыйаа диэн буолбута. Бэйэ киэһэ 6 чаас кэнниттэн сурук суруйдубут. Алампаны Мин бүгүн ол первая школаҕа уруок ыыта бараарыбын бөөлүүн Валентина Семенова кинигэтин ыламмын биир тыынынан бөөлүүн үс чааска диэри ааҕан бүтэрдим. Онно көрдөхпүнэ бу Алампа баара-суоҕа түөрт кылаас үөрэхтээх. Чөркөөх оскуолатыгар киирэн манна бу туохха үөрэнэн баран киирэн Чөркөөххө баара-суоҕа икки сыл иһинэн түөрт кылааһы бүтэрэн баран онтон ордук дальше кини үөрэммэтэх. Убайым Баһылайы батыһа сылдьан, убайым Баһылай оскуолатыгар үөрэнэн, кини итинник суруйар талааннанан таххыбыт. Ону убайым батыһан Кырдьаайыга олорон, тиийэн олорон манна бастакы тапталын таптыыр уонна дьэ онтон суруйар. Бүгүн бу чаҕылхай күннээх, араас халлааннаах чаҕылхай күҥҥэ аамай улуу Бүдүрүйэн биир дойдулаахпыт, киэн туттар киһибит Денис Иванович Сокуронов төрөөбүт күнүнэн бу маннык устууларга ыҥырыылаах күндү ыалдьыттарбытыгар нэһилиэккэ олохтоохторугар барыгытыгар Дьохсоҕон нэһилиэгин дьаһалтатын уонна депутаттарын аатыттан истиҥ эҕэрдэбин тиэрдэбин көҥүллээтим. Кырдьык, сааха эрэ барыта аҕалыы тыллаах бары үгүрүйэр киһибит Алампа Хатыланов буола кини кэпсээннэринэн, кини хоһооннорунан иһиллэн улаатан олоҕу ыччаты уламмыт бэйэбитин ылынарбытыгар кини тула сүрдээх улахан. Бүгүн сүрдээх үчүгэй күҥҥэ тэрээһиннэр буоллулар. Манна бу бүгүн эппит үчүгэй тылларгытыгар барытыгар киһи үөрэ истэр кыттыһар. Даҕаны олох улуу киһитинэн биһиги хаһан баҕарар киэн тутта уонна кини аатын өрө тута сылдьыахтаахпыт. Уонна бу бүгүҥҥү үчүгэй баайы мэҥэ тааспыт олоххо киирэригэр саамай улахан өҥөлөөх көмөлөспүт киһибитигэр Баай Баанов Мишениҥҥа улахан махталбытын тиэрдэбит. Уонна бу таас табличката ыйанарыгар эмиэ хайаабыт өйөөбүт көмөлөспүт оҥотторбут дьоммутугар Гаврил Гаврилович Бурдилиҥҥа уонна Попова Маргарита Александровнаҕа дьаһалта аата улахан махтал. Бүгүн өссө даҕаны өссө даҕаны бу олоххобут аата ааттыга туттун үйэлэргэ, ыччаттарга, кэчээри ыччаттарга хаһан баҕарар ыччаттарга, үйэлэргэ үтүө өйдөбүлү уонна ирдии турдун диэн баҕаран туран бу Дохсоҕон нэһилиэгин дьаһалтатын ааттан махтанан туран Үчүгэй астын наҕараадабытын хаамыы көмөлөспүт олоххо киллэрбит киһибитигэр Ибай Ивановска бу за вклад в увековечение памяти основоположника якутской литературы, драматурга, поэта и прозаика Анатолиста Ивана Ивановича Софронова диэн Ибай Иван Бушилиҥҥа бочуотунай грамота туттарбын ылла. Уонна киниэхэ бу бары бастыыр кыттар киһибит ушталбыт Нэмэ Сүгээйэп Повискай спордун маастара соторутааҕыта аҕай таһаарбыт Дохсоҥо спорт туоната диэн буруулуу бүтэр үчүгэй баай кинигэтин бөлөх уунарбытын оҥордо. Биһи көрүөхтээхпит. Манна мен ыҥырыахпын баҕарабын Захаров Руслан Игнатьевиһы, Гурделин Гаврил Гаврилевиһы, Бочурин Иван Ивановиһы, Захаров Ол аата алтан сыллаахха мин төрдүс кылааска үүнэрдахпына, ону бастакытын ааҕан бүтэрэн бараммын таптал диэҥҥэ кэлбитим. Уай, хиппилигиммин таптал диэн ааҕарым бобуулаах. Бачча оҕо буолан бараммын таптал диэн ааҕаһытым до диэммин куттанаммын халгыы аахпатаҕым. Дьадаҥын онтон кэлэрэ холобура текстэрэ атын текстэр ыарахан баайылар этилэр этэр. Дьадаҥы Дьаакыбы ааҕан бараммын онон бүппүтүм. Уонна ол онно Дьаакып эрийдээҕи аһыммыппын. Күн баччаттан оччоттон баччааҥҥыла аһынабын Дьаакыбы бу оҕото кинини итинник гынна диэммин. Уонна онтон туох этэй онон Хаамай уран литератураҕа чугаһаабыт остуоруйалар иһин ханнык да буолбакка. Ийэм эдьиийим онно улахан кылааска үөрэнэринтэ ол иһин араһа кини булбут быһыылаах, ону мин эмиэ халгыы кинигэнтэ уоран аҕам. Онтон Алампаны халгыы бэйэм учуутал быһыытынан олохпор оҕолорго үөрэтэрбэр элбэхтэ үөрэттим. Уонна доҕоттор, манна Чөркөөххө сылдьан өссө да хас сыллаахха эбитий? 2005 сыллаахха оҕолорго дакылаат суруттарбытым. Аан дайды айхала арыгыга буолбатах диэн. Сөп. Бу манна Алампа ки хоһоонноруттан наһаа-наһаа элбэх мин арыгы туһунан текси булбутум. Кини манна холобура бу, бу манна ол отукабын бу дакылааты мин киэргэппитим бу мандар ойууларынан. Бу аан дайды айхала арыгыга буолбатах диэн эмиэ Алампа тыла. Бэйэтин хоһоонугар да. Ары иккис тугуйдара баалыста. Арыгы ажарай акаарыларга ас диэн. Ханы бу ойууну көрөн туран оҕо дьэ кыччык олох наһаа хайыр. Баччалатын проблема арыгы барыбытыгар биллэн туран, онон буллаҕына тур. Ол иһин даҕаны тиэмэҕэ кэлбитим. Аны бу эмиэ ханнык атын текст арыгы ото смысле эмиэ кини хоһоонуттан хааны иирдэр үксүгэр арыгы Дьэ чахчы дии, биһи билигин арыгы иһээри турар умнаһытын аһа элбэхтэ көрөбүт. Эдэрдэри, кырдьаҕастары барытын уонна оттон арыгы иһээри уоруйах буолбуппут эмиэ баар элбэх. Так, мин биир билэр киһим холобура дьонуттан ээ эмээхинин этэрбэһин атыылыыр этэ. Биир билэр киһибит дьонноруттан эттэрин дээн, балыктарын дээн ити курдук олоххо баар ээ. Ону хайдах гыныахпытый кырдьык. Ээ, онтон Олоҕу долгуппут, дьиэни дьиэгинэппит, кэскили кэҕиннэрбит арыгы. Дьэ бу маны оҕолорго, ыччаттарга кэпсиир наһаа үчүгэй. Арыгы кыдьык аймыыр, бу манна холобура бириэмэннэй дьахтарга арыгы хайдах дьайарын туһунан бу тугу этэн тураҥҥын, көрдөрөн тураҥҥын кини оҕотугар хайдах үөскэҕэр дьайарын наһаа үчүгэйдик маны быһаарабын. Сөп, арыгы буолбата. Аны бардам баайы арыгы холобура бастаан туххун хайата. Эйигин эккин хааҥҥын ылла. Онтон хаамай буолар эбит эккин хааҥҥын ылбытын уже хайабытын кэнниттэн эйиэхэ тулалыыр эйгэ сыһыана. Дьон эйигин туора хараҕынан эйигин сиилии-хоһулуу көрүүлэрэ. Ол киһиэхэ наалахан охсуу буолар эбит. Инньэ гынан бу холобура Алампа тылларыттан эмиэ биллибит да дьоннор кинини хайдах туора көрөллөр. Онтон көрөбүт дьэ бу бардам баайы бараппыт, үгүс үбүрэйбит арыгы диэн. Кырдьык даҕаны Туох баар дьиэни кытта атыылыыбыт дии арыгыны. Туох ону баҕас билэбит квартира бөҕө, массыына атыыланара диэн туох буолуо дуо? Онон кырдьык байбытын арыгы үрэйэр. Алампа да үйэтигэр эбит билиҥҥи да үйэҕэ. Салгыы барбыттара. Арыгыга барбыт кэлбэт, түспүт төннүбэт. Дьэ кырдьык арыгы хаайда. Арыгы билиэн ылар. Эн көҥүлгүн быһар. Киниттэн эн тутулуктаах, нууччалыы эттэхпинэ моднай тылбыт зависимый, зависимостька киирэҕин диэн наһаа үчүгэйдик этэллэр батта дии. Ол аата эн көҥүлгүн быһар, кэнэйигин билиэн ылар. Оонньоо олустаама диир. Онтон дьиҥинэн ас буллаҕа дии кини. Аньыы дьонугар ас булуохтаах, айыы дьонугар. Биһиэхэ күн сиригэр ону биһиги хатаан туттубаппыт. Хатаан аһаабаппыт. Культуратын да билбэппит буолуо сөп, оннук буолуон сөп. Онтон көрөр бүтэһигэр арахсыбат аптаах арыгы адьарай. Бу наһаа күүстээх тыллар олор. Адьарай диэн быны хас биирдиитигэр барытыгар киһи философия арахсыбат диэн. Тоҕо арахсыбат? Аттаах диэн. Тоҕо аттаах диэтэ? Арыгы диэтин. Ити эттибит утахына адьарай диэтэ. Тоҕо адьарай диэтэ? Сөп. Мин итинник диэн хайаан тураммын махтал.